Arkadaşlar bugün sizlerle yeni orman serimize başlıyoruz. Evet. Şu an derinliklerine doğru yavaş bir yürüyüşe çıktık. Şöyle gösterebilirim. Aa, kızlar gitmiş ya. Evet, gerçekten çok değişik bir alan. Hemen kamerayı. Evet, gerçekten çok güzel. Güzel görüntüsü var. Gel. Çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Yılan da olabilir ağzım. Evet arkadaşlar, ama vahşi hayvan olabilir. Sakın denemeyin. Şimdi arkadaşlar böyle serilerin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada ağacımız var. Ağaca çıkacağız. Ağacı şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar abim ağaca tırmanacak. İzliyoruz nasıl yapacak, beceriksiz. Bravo kız sana, bravo. Devam hadi çabuk. Allah. Mahvettiniz kızı. Dünya koçuk bütün suya düştü ya. Arı kurtulur salak. Neyse. Bekle. Çekimler oldu. Tam bura arı dolu. Hadi ya. Bir alkış gelsin. Kazı gelsin. Şimdi. Şöyle. Hadi. Şimdi bir yarış olursa var. Şimdi sen tut, ben çıkacağım. Sadece bayanlar yarış. Şimdi kardeşim çıkacak arkadaşlar. Yarış olsun, adaletsizlik oluyor. Arkadaşlar bu tür bir de yarın bir anket başlatacağım. Ne tür videoların gelmesini istiyorsanız yoruma yazın arkadaşlar. Oyun videosu olur, orman videosu olur, macera olur. Her tür aklınıza gelen videoyu yazın, ben ona göre video çekmeye başlayacağım artık. Arkadaşlar YouTube'a da yeni başladığım için biraz gelişmem gerekiyor, lütfen yardımcı olun. Sizden ricam, yarışacaksak beraber yarışacaksak. Evet, kardeşim şu an çıkabildiği kadar çıktı. Evet arkadaşlar, ben az önce çıkamamıştım biliyorsunuz, yarıda kaldım, yeni bir yol buldum, şimdi oradan çıkacağım. Evet. Gelsin, bir şey olmaz. Evet. Sadece yarışacağımız takımlar gelsin. Yarışacağız. Sıkıntı tutunacak yer olsa. Basılacak. Arkadaşlar ben hemen bir deneme yapacağım. Videoyu 2 dakika durduruyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda nasıl içerikler istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Hepinize göre abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Evet, ikinci orman videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün bu sefer arkadaşlar sınırları aşıyoruz. Ormanın derinliklerine yürüyoruz. Şöyle ormanı göstereyim istiyorsanız. Yosunlar. Evet, gerçekten çok güzel bir ortam. Yaratan Allah'a şükürler olsun. Bunu görme fırsatı verdi bize. Şükür etmeyi unutmayın, bakın. Evet arkadaşlar, buraya sanki yol çizmişler gibi. Ama gerçekten güzel değil mi arkadaşlar? Bir bakar mısınız? Ya buraya bir piknik amaçlı geldik. Ben de ormana gelme fırsatı bulunca aklıma bir video fikri geldi. Evet arkadaşlar, bundan sonrasına gidelim mi diye düşünüyorum da tehlikeli olabilir, çok uzaklaştık. Allah korusun. Ve orada bir şey görüyorum. Bakmak istiyorum. Evet. Evet, orada bir hayvan var. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben burada 2-3 tane hayvan var, ben hemen geri basacağım. Arkadaşlar orada maymun tarzı bir şey vardı. Ayı da olabilir hatta. Çok değişik bir şey vardı. Göremedim. Ama gerçekten güzel orman. Arkadaşlar bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Biz arkadaşlar hangi türlü içeriklerin gelmesini istiyorsanız, hangi türlü içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.